Halo DM Mania, kembali lagi bersama DM TV bersama Bro Enggar di sini. Hari ini kita akan mengulas tentang knalpot second untuk Kawasaki Z800 yang super mulus, super cantik, bisa langsung dipasang di DM. Seperti yang saya pegang di sini adalah SC Project GPM2 khusus untuk Kawasaki Z800. Kondisinya 80-90%, masih mulus, suaranya masih gahar. Harganya 6.500.000 saja, Bro. Terus kita akan sebutkan satu persatu juga nih. Di depan saya ada knalpot yang lain. Seperti yang paling kanan ini ada Aero GP Tech untuk Z800. Terus di bawahnya ada Two Brothers M2 Silver Series, Bro. Harganya 5.500.000 aja. Terus di ujung ada Aero juga untuk Z800 tipe X-Con. Ini sama harganya, Bro, dengan yang GP Tech 5 juta aja, Bro. Langsung pasang di DM. Terus yang di tengah di sini ada Spark Force. Harganya 6.900.000 saja, Bro. Suaranya masih galak, masih mulus kondisinya, Bro. Yang paling terakhir ada Two Brothers Silver Series M2 juga dengan carbon caps, harganya 5.750.000 aja. Langsung siap pasang di DM, Bro. Semua kondisinya tidak ada DB killer karena second, mungkin pemilik sebelumnya lupa naruhnya, Bro. Jadi dijamin lah suaranya nggak pakai ada lak-lakannya, Bro. Jadi langsung aja ke DM, langsung pasang, nggak pakai lama. Untuk info lebih lanjut langsung hubungi aja kontak person WA di bawah ini. Langsung WA untuk tanya-tanya langsung seputar apa aja yang ada di DM tentang Sena atau tentang motor baru di dunia motor. Jangan lupa like dan subscribe DM TV biar kalian selalu update info-info terdepan untuk dunia otomotif, terutama sepeda motor. Sampai jumpa kembali.